Najgorsze zmęczenie wcale to nie jest te, które pojawia się nagle. Najgorsze jest to, do którego człowiek przyzwyczaja się powoli. Najpierw trochę mniej energii, potem coraz większa senność. Później człowiek zaczyna mówić: kiedyś miałem więcej siły, a po kilku latach to chyba po prostu wiek. I właśnie dlatego wiele osób ignoruje sygnały, które organizm wysyła dużo wcześniej. Bo problem ze zmęczeniem jest taki, że ono bardzo często nie wygląda jak choroba, tylko jak gorszy dzień, brak motywacji albo normalne starzenie. A dziś pokażę Ci, jakie objawy ludzie ignorują najczęściej i dlaczego nie zawsze warto zrzucać wszystko na wiek. Dlaczego ludzie normalizują zmęczenie? To jest w ogóle bardzo ciekawe, bo gdyby ktoś nagle stracił połowę energii z dnia na dzień, to pewnie szybko poszedłby do lekarza. Ale zmęczenie zwykle działa inaczej. Ono narasta powoli. I właśnie dlatego człowiek się do niego przyzwyczaja. Najpierw mniej energii rano, potem drzemki w ciągu dnia, potem coraz mniej chęci do ruchu. I po pewnym czasie organizm, który kiedyś funkcjonował inaczej, staje się dla nas nową normą. Zwłaszcza po 50 czy 60 roku życia. Bo bardzo łatwo wtedy powiedzieć: taka starość. Problem w tym, że nie wszystko trzeba od razu tłumaczyć wiekiem. Objaw numer 1. Sen, po którym nadal jesteś zmęczony. To chyba jeden z najczęściej ignorowanych sygnałów. Człowiek śpi 7 albo 8 godzin, a rano dalej czuje zmęczenie. I wiele osób od razu myśli: pewnie za mało kawy. Tylko że organizm bardzo często wcześniej pokazuje, że coś jest nie tak. Bo sen to nie tylko liczba godzin. Znaczenie ma też jakość snu, wybudzanie się, chrapanie, stres, leki, alkohol, a nawet zbyt mała aktywność w ciągu dnia. I właśnie dlatego część osób budzi się rano bardziej zmęczona niż była wieczorem. Objaw numer 2. Brak siły, który powoli narasta. Bardzo wiele osób nawet nie zauważa momentu, w którym zaczyna mieć mniej siły, bo to zwykle nie dzieje się nagle. Najpierw mniej spacerów, potem schody zaczynają męczyć bardziej niż kiedyś. Później coraz częściej chce się usiąść albo położyć. I człowiek zaczyna ograniczać aktywność, żeby oszczędzać energię. Problem polega na tym, że im mniej ruchu, tym organizm często jeszcze bardziej przyzwyczaja się do zmęczenia i tworzy się błędne koło. I teraz bardzo ciekawy objaw, który ludzie często ignorują latami – senność po jedzeniu. Wiele osób mówi: po obiedzie zawsze chce mi się spać. I okazjonalnie może się to zdarzyć każdemu. Ale jeśli po praktycznie każdym większym posiłku robi się ciężko, spada energia, pojawia się senność albo brak siły, to organizm może próbować coś sygnalizować. Czasami problemem jest bardzo ciężka dieta, mało ruchu, słaba jakość snu albo sposób jedzenia. I właśnie dlatego warto obserwować takie sygnały, zamiast od razu uznawać, że tak po prostu jest. Objaw numer 4. Mgła w głowie i brak chęci do czegokolwiek. Zmęczenie nie zawsze wygląda jak senność. Czasami wygląda bardziej jak brak motywacji, problemy ze skupieniem, rozkojarzenie albo uczucie zamglonej głowy. I tutaj wiele osób mówi: chyba się starzeje. A organizm często dużo wcześniej wysyłał sygnały: za mało snu, za mało ruchu, przewlekły stres, zła dieta, niedobory, odwodnienie albo po prostu przemęczenie. Problem polega na tym, że człowiek przyzwyczaja się do gorszego samopoczucia i po czasie przestaje pamiętać, jak wyglądało normalne funkcjonowanie. Dlaczego ludzie to ignorują? Bo zmęczenie bardzo rzadko wygląda dramatycznie. Nie ma alarmu, nie ma nagłego bólu, nie ma jednego momentu. Od dziś jestem zmęczony. To raczej powolne przesuwanie granicy. Coraz mniej energii staje się normalnością i właśnie dlatego ludzie latami ignorują sygnały organizmu, zwłaszcza jeśli dużo pracowali, mają stres, źle śpią albo od dawna funkcjonują w przemęczeniu. Organizm potrafi przyzwyczaić się do naprawdę wielu rzeczy, ale to nie znaczy, że warto je ignorować. I teraz bardzo ważna rzecz. Ten film nie jest po to, żeby straszyć ludzi każdą drzemką czy gorszym dniem. Każdy człowiek czasem jest zmęczony. Problem zaczyna się wtedy, gdy zmęczenie staje się codziennością. I człowiek przez lata tłumaczy wszystko wiekiem, stresem albo takim organizmem, a czasami organizm po prostu od dawna pokazuje, że coś wymaga większej uwagi.
I właśnie dlatego najgorsze zmęczenie to często nie takie, które pojawia się nagle, tylko takie, do którego człowiek przyzwyczaja się latami. Bo wtedy bardzo łatwo powiedzieć: taki już jestem. A bardzo trudno zauważyć moment, w którym organizm zaczął wysyłać sygnały dużo wcześniej. Dlatego zamiast ignorować przewlekłe zmęczenie, warto czasem zatrzymać się i zastanowić, czy naprawdę chodzi tylko o wiek, czy organizm próbuje powiedzieć coś więcej. A jeśli chcesz, mogę zrobić kolejny odcinek. Najczęstsze przyczyny przewlekłego zmęczenia po 50 i 60 roku życia, bo tutaj ludzie bardzo często ignorują rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Tabletki Wiedzy.